igama ngu-Azola, ifana nguPatos, nguwushe lo umjoli Bhace, yabo. Ngokuhlala niseKhayelitsha, apho nisuka khona kulapha eCradle, ikhaya lami lapha eCradle. uVebi ndimrekhomendelwe ngumntu kuba besihamba siyoclaima kwa Old Mutual, and then ndafika ndarekhomendelwa ngumntu phaa kuVebi kuba besifuna nosusa umzimba esibhedlele, yabo, la process fine. Bandifowunela was la sisi ondirekhomendele wabanika inamba yam, then khange ithathe nexesha elide bandifowunela bandifowunela bathi bana bangakwazi undiremovela umzimba esibhedlele. Ndavuma ndathi bawamthatha, khange kuphele nexesha elide futhi fumana enye icall ubhuti sithi masidibane eKhayelitsha District Hospital. Ndaya eKhayelitsha District Hospital nobhuti, xa sifika phaa sadibana nomhlekazi phaa, xa ndimlibele uba ngubani, ufike wazazisa, wasixelela uba yonke into uzayenza singawari, uzasitasha, uzasiphinda abuyele kuthi xa iphethe i-death. Sakhululeka uba singakhululeka, siye sakhululeka sahamba. Khange phele naxesha nakhona same day, yonke le nto yenza ngemini eyi-one. Khange phele naxesha mhlawumbi awo so wanifowunele sithi bana uyiphethe i-death, so singakwazi uphinde sidibane azonika i-death because besidinga i-death for ukwazi ukleyima kwezi ndawo sihamba kuzo. Ndayifumana i-death, sadibana wandinika i-death, sakhululeka ke sahamba. Besithi hayi ndingawari yonke into, safumana i-phone call kungekudala okay sesahamba saclaima sazilungisa zonke izinto salunga. And it was ne-waiting period, zonke into zazo ziba nezi-waiting period. Fine, ndafumana i-call, in fact like bengingayazi uba ndiyaqala ungcwaba nayo experience anything at all, but ndiye ndadibana nomnye ubhuti uLibhaca, wayena uthi uLibhaca njengam wasekhaya, yabo. Wathi uLibhaca xa izazisa kuthi xa sojonga ikhaskethi, wasibonisa ikhaskethi ezikhoyo, wasirekhomendela neekhaskethi ezikhoyo, and then sathetha ke ngoku ngee-packages. Sathetha ngee-packages, uthetha kuthi ngee-packages, wasirekhomendela, sayithanda ipackage yakhe, yabo, ngendlela bekarekhomenda ngayo, savele sayithanda. And then from there on, oko bemane ndifumana ii-phone calls zento abazidingayo, abantu abazifunayo apha kum. And in fact into ezininzi andithi since singazazi uba zenziwa njani, bebekwazi ukulinda mhlawumbi ayifune ne, but then mhlawumbi ndithathe noba yi-24 hours kuze ndiphinde ndiresponde kwameseyiji leyo okanye kuze ndiphinde ndifumane zento. Khange like ibi-smooth, yonke into ibivele smooth nje. In fact isithe sawufumana bona ndaqomba xa ndithetha nobhuti apha ndathi ubhuti yabona zonke, yabona ndithe xa ndigothetha ndithetha nobhuti ndathi yabona jonga, after esixelele ngezaa packages yonke into, I think like 18 to 90% umsebenzi uvele wehla because besingazazi uba usuka phi uyephi. Yonke into vela yehla, nebhokisi netransport zosuka ngapha sisumzimba nemikhenkce yonke laa nto leyo uvele wehla amaxhala at least. Salinda ke bade wazofika le mini umsebenzi. Ndiresive i-call nini because sehlwe ngoLwesine, sareceive i-call besithi umzimba lapha, so lapha i-Western Cape iPhilo. Ndavuya nam ndixelela sakubuya sonke siyifune ibayikhlisa umzimba lapha, but other than that yonke into ibi-right man. Like even nabantu bencoma abantu because nami xa ngene eholweni after xa ndijonga la setup, xa segqitywe setup eholweni ndathi le mingcwabo le ndiqhela ibona xa izawupha emsebenzini, xa isi-state funeral, yabo, ngekho nice nabantu nje bonke abantu bozi ba waphi lo Vili. Ndithi hawu seCape Town ngathi une-branch eButlisini, ndithi ukhona i-branch eButlisini. Other than anything hayi yonke into ibintle ngivile ndonwaba. Hayi andiyazi if ngathi nganesikala ndizazi because like laa nto ndiyithethayo ndithi like u-90% of the things zivele bazitake nazoya 90% of things. Qha it's only minor things like organizer, like mhlawumbi izinto amatye intente of which ayizonto ezingako ezo, yabo, because yiyona nto ibibalulekile uba umzimba ukwazi usuka eKapa without having to stress about anything at all. Mna ke ndingunkosi womntu wakwaTshiwo. Umsebenzi lo umntu akuthathetha ngawo beyinkosikazi yam.
uLinda Thubetshiwa, inkosikazi yasekhaya ngasemangweveni kojamisa kosikhoma kozulu kwenhlatyana. Umntakwethu wagqibile, isevisi yenu ibe ntle kakhulu, ingakumbi kwizinto. Mna eyona nto ndiyincoma ngamandla zii-patience ne-professionalism kaVebi. Isevisi yakhe andifuni uxokisela ngendlela abantu abathetha ngayo efowunini. Kukho elaa xesha lento yoba ngaba umntu xa uthetha naye xa izenzo zakhe zingabi le nto ayithethayo, kodwa khasiyifumane kaVebi. I-disappointment khange sibe nayo, even amaxesheni khange sidisappointeke. Uqala ekuqaleni njengomntakwethu esitsho, amaxhala ethu ayehla. Ndixole kakhulu mna.